Burung pelikan adalah burung yang selalu menarik perhatian karena paruh panjangnya yang unik. Tapi lebih dari itu, mereka adalah pemburu yang cerdas. Saat berburu ikan, pelikan tidak selalu sendirian. Mereka sering bekerja dalam kelompok, mengarahkan ikan ke perairan dangkal sebelum menyendoknya dengan paruh raksasa. Kantong elastis di paruhnya bisa menampung air dan ikan sekaligus, lalu airnya disaring keluar, ikannya ditelan. Pelikan juga dikenal sebagai penerbang hebat, mampu melayang jauh di udara hanya dengan sedikit mengepakkan sayap. Sederhana, anggun, dan penuh strategi, itulah pelikan.